Hello guys, norok tampai tongbai kahmo tongbai jahne wansuku ang hingke tini hingke tu Sunday suti din hingke tini hingke chong Kamalpuro thana hini tongo baisoni nogo hingke thangkai no phainai baisoni nogo thang phainai chong tini epan thuya jato chong phainai hingke norok na ang phununai Kamalpur tabo busuko lama hamka pura kwai ni simi Kamalpur kwai tu Kamalpur hingke matro 20 minute kin soguyo narong no phunai sing thamani friends jong narong nai tongdi soyak layui ani blog video. Tabok guys yung nogo sokpasya at hegui tongo ipo tabok hingke rai pai khai ko fish namoy oyanggo hingkai biki khibui tongo duni bubuk torma si kokokoma kiri masih sa bubuk ani bubuk torma ni friend song nai bedi ko ani bubuk kokoma abono tabu pun bubuk bebak sangui to bubuk torma ni abono tabu seri tongo bakharak kai ko ani bakharak kokoma bubuk si asuk sa torka bubuk se 200 gram rongano usuk bangka masani bahan se bai song nogo thangmani tini sung অনেক মুখিtung tukha mukhitong kubangma tukha mukhitong bangmani bukhoro sabai hinai yango bag bising nibo bag bising go kubangma mukhitong ko abo hukai gandrei bai tamsi himani bono gandrei bosira bangmani bongni ajaga pura bagan sing tong gandrei bagan Gatei ingko tongo batima tongo batima ni bokong tamsi kamu mui morong bo tongo pura bagan singui tongo batima mui morong bong na jaga asuk kamu kitong bango kai chichiri bo tongo chichiri hinga pukiri wo bangmani haipano chichiri hinga ragui thangka kholi ya friend chong ang sudo iko je mui kitong kaham na himai tukha mui morong ni bosok tukha mui morong tukha te elangsa tukha hingka gandri tukha batima te ato ka friendsong asuk sama kitong mama kasong bong ninogo thaman kini ani baisong nogo thangmani Kamalpuro abu buk siat nanyo nasi nagi norok abu buk siat itong yang nasi gede abu buset nai
yang hangga ni princess baby ko Hello botam guys, sanam sajago na Animani YouTube channel subscribe করে দি hoy hanggon nok ganti hingge ekdom leki lagai ko friend song hi ang phaibi yakani kuno bal khlai ingo khaya ko asok lengui tongo lengman baga kun khlainya musungya yang ho sikamuk ko obonok ni sikamuk tumani omo sini pukhiri nano sikamuk aso sikamuk koto koto sikamuk bangman sini pukhiri wo haipono sadra phini kisate khosai toka haipo chajaya ko bonus to dang thona bole saimalia mukitung asoke noko bangkha tini o baiso noko thanga asung mukitung ko mo toka yang ho nge thepung thaipung tabuno ang sokoguya kono bokra bokra ka sokogu phiriso dairika asok sabaya kotoma thaipung ni hingge mukitung to ko bangma ekdom yang wa alo rok tongo fridge bisung basung mukitung tongo anggai apo basa sabai gela khano so sing thanangka oro thaiso butu khasum ki je thaiso kuthung muki jana hini thaiso moso sina bu jana hini tukha kuthung yang fridge tam tong naigena oro thaiso kumung tongo tokti tongo oro doi kia tongo ani princess ordek saur ordek an banta hinar tonika doi no ai kono sal thanan baga ang ekdom chanan ichha kori tini doi ko thepung ko mon ang soporo ya kane batio khai dawi to ni rikhai ko obo hanga khana sa sine pensang hangkai moi ro mai ro to tongo bara rok phongo asong lang mana yang ko obo kangorong pura o jaga 1.5 kg kangorong tongo tei jinga boy hi bisingo jinga nokia kicha andarong bang man saima lebe kitong lobi aro khaklo boslog rok paijak tongo tangmu kitong bang mani bosuke bangka saimalia nogomu kitong baisong aro thamani asong mu kitong kobang ma asok kobang ma khosi kholbaya asok ke bang gomu kitong bang mani yang ngai ko lechu khiklai toni chipukha sabjani tabo abonang tisana sinanggo nai ekdom kam khlaiye pailaiya mane sukuru guri na sim kubang laina hingai ta ang saisung friend song te tam khlainai ba iko tabung mo lechuna ang borari nai abo lechuna ang te fridge sakari ri sinai iko oro tong situn ne lechu to aso kaham ga munya pabon bagi kisa sam khak to siu munya ro hungka kuthung no hungka khakna ni khaching ungjago friend song aboni bagoi kuthung no khakna musung ya to buli lechu hungkai mun khangkai chu chung thanai mun puru apro ngo to banai tam khlaila nongara tam khai